Iti damdamag met Cordillera na surok 5 gasota police ken augmenting units ti maideploy kabayatan ti isa sa rungkar ni Papal Nuncio Archbishop Charles Brown ijay Kalinga. Ken nagdudumang ahensya ng isayangkat iti rice monitoring iti Baguio City Public Market. Ken daduma a supermarket. Kanayunan at damag iti report ni Anjel Pengosro. Inaangay a security preparation meeting imbing light ti PNP Kalinga nga agarup 426 a police officers kun 158 personnel manipod iti augmenting units ti may deploy kabayatan ti panagbisita ni Papal Nuncio Archbishop Charles Brown iti Kalinga para iti maangay nga ordination ni Bishop-elect Reverend Father Sean B. Mejia intun June 1 aging June 2. Panggap ti deployment plan ang masiguro ang natalgad dagiti sa nga ili. Babaon iti naanayas apan nakaimanihar ti trapiko kun may panamnama ti naurnos apan nakaisayangkat ti aktibidad. Iti Benguet, indanon ti Department of Agrarian Reform ti Agrarian Reform Justice on Wheels program da, iti nasulinak a barangay ti Takadang iti Kibungan Benguet. Babaon iti programa, nang ipaay ti ahensya iti libre a legal consultation, counseling, ken legal assistance kadagiti agrarian reform beneficiaries ken dadduma a residente. Kabayatan ti aktibidad, 2 a hearing ti naisayangkat, pakairamanan ti 2 a land holdings amang saklaw iti 96 nga hektarya, apag numaran ti 96 nga ARB. Dagiti kaso ket mainaig iti reissuance ti owners duplicate copies iti sidong ti support to parcelization of lands for individual titling project. Nangisayangkat ti Department of Agriculture Cordillera, Department of Trade and Industry Cordillera, Market Division ken dadduma pa iti joint monitoring activity iti compliance dagiti rice retailer iti Baguio City Public Market, rice retail outlets ken nagduduma a supermarket iti Baguio City. Maitunos dito iti naipablaak a price ceiling a 50 pesos per kilogram para iti imported rice maitunos iti pamili ni President Ferdinand Marcos Jr. Kaduan kadagiti rice retailers iti rice section ti Baguio City Public Market kataglaklako iti maysa a brand ti imported rice an nailasin iti sidong ti price cap ngem naduktalan ti monitoring team nga dapay laeng ti rice brands a mailaklako iti nangato ngem iti 50 pesos. Impalagip ti grupo kadagiti aglaklako ang makitinulong ken nagtungpal iti naibilin a presyo, gapu ta dagiti establishmento ang maduktalan nga aglaklako iti covered imported rice, iti labos ti naituding a price ceiling, ket mapilaan iti reklamo. Anjel Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.